I tīmata Te Matatini o Te Kāhui Maunga i te ata nei. Ko te rōpū Manutaki e whakarite ana i te taumata hei piki mā ērā atu kapa o te whakataetae. I te mātakitaki a Tīmoti Tiakiwai i a rātou. Nō reira Tīmoti, tēnā, kōrerohia mai ngā āhuatanga whānui i kite rā koe i a koe e mātaki ana i ngā kapa i te roanga o tēnei rā. Tēnā koe te manahau, otirā tēnā tātou katoa. Ā, tika anō hoki tāu, ko te manutaki tērā i kawe, i whakatau i taua mānuka ki ngā kapa, ā, i nui, i nui te marina o te tanata, te marina o ngā kōrero mai ia kapa i tū i te ata nei, ā, āpiti atu ki tērā, ko te kap, ko ngā kapa e kōrero ana mō ā rātou mate, inanahi i te pōhiri i kite ake tātou, ā, i te kawe mate i ngā kapa e kawe ana i ō rātou mate, i ō rātou whakaahua ki reira, ā, i tēnei rangi, ā, i puta ko nā waiata, ā, i kite tātou i ngā whakaaro o nā kaitito, i te wairua o nā kapa i marini katoa i runa i te atamira, ā, ko tētahi anō hoki, ko te kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti me tā rātou kaitātaki o mua, a Ricky Mītai. Heoi, Hei whakakōpani ake, hei whakawhānui ake i ēnei kōrero whakarono mai ki tēnei pūrongo. Ko te nau o te mamae e pākikini nei. I nā kapa o te rangi nei e mahara ana mo nā taona o te mate. Nā taona o mahara o manawa anō hoki. Inā koa me Ōpōtiki mai tawhiti. They've done Whakatōhea proud um, but yeah it's, it's hard not seeing my son there but um, you know we carried on we did what we had to do. He wāhana anō hoki mō Kīngi Tūheitia. Ko tōna narohana i ronohia horapa ana i te kaupapa. Rātou te take kua ara ake ngā mea kaupapa pēnei i runga i te mata o Aotearoa i ngēnei rā. Ka nui te aroha ki a rātou te hunga tito i aua waiata, ka tika me maumahara ki ērā tāngata rongonui. Ātaahua, he ātaahua te hoki mahara ki a rātou. Ki ngā tīpuna anō hoki. I kite i te kaha putu o te wairua te mamae mai nā kapa. Nō reira, āpiti atu ki tērā, ko nā waiata o te Kīngitana, ā, kātahi anō ka oti, ā, ko ngā uri o te tumuakitana o Ngāti Hauā, ko te tīma o te pae kahurangi. Tiro atu ana ki āpōpō, ā, kua piki anō, ā, nā kapa, ā, ko nā kapa kei te, kei te kite au i ō rātou kaitautoko, arā, ko nā kapa pērā i a Te Anitū, ā, Te Iti Kahurangi, ā, nā Tūmanako me ētahi o nā kapa nui rawa atu o te motu, ā, nō reira, ā, ko tēnei rangi he rangi ātaahua, Ā, hei āpōpō kāre kore he rangi ātaahua anō te manahou. Kāre e kore, Tīmoti, e mihi ana ki a koe. E tika tāu, he rangi ātaahua tēnei rangi, āhuarere, ā, ā kapa haka, kāre e kore, ka pērā anō āpōpō. Ka mihi ki a koe, Tīmoti, tēnā koe. Ka.